Enw fi di rygbi fan a dwi'n mynd i chwarae Subway Surfers iddo chi. I chwarae, rydych chi angen pwyso tap y sgrin. Mae yna blismon a ci'n dod ar eich olau, felly mae rhaid iddo chi wneud y cwrs yn iawn a peidio cyffwrdd yn byd, neu mae'r blismon yn mynd i ddod mwy gyflym ar eich ôl chi achos rydych chi wedi brifo. Mae'r cwrs yn mynd yn anoddach fel rydych chi'n mynd. Mae'r trenau yn cael eich hitio ac eich stopio chi rhag mynd a mae yna pethau sy'n gallu gwneud iddo chi fynd yn gyflymach ar y gêm lle bod y plismon yn gallu dal fyny efo chi. Mae rhai o'r cwrs yn gallu bod yn beryglus. Os rydych chi efo bocs, rydych chi'n tapio fo a rydych chi'n gallu cael pres. Ac wedyn mae o'n dweud faint o bres ydych chi wedi cael a beth yw eich sgôr. Ac ar flaen y tren cyntaf lle rydych chi'n cychwyn, mae yna sgôr a mae gennych chi sgôr mwyaf sy'n y bobl sydd wedi bod yn chwarae yna. Mae yna magnet ar y gêm a mae yn casglu'r arian iddo chi hyd yn oed os ydych chi'n eisiau neidio i nôl nhw. Hefyd, mae yna yn yr ochr pethau rydych chi'n gallu gasglu fel rwan, gwyneb a weithiau mae'n gallu newid a os ydych chi'n cael nhw gyd rydych chi'n cael anrheg. Mae yna hefyd seren efo 2 ac X a mae hwn yn gwneud iddo chi beidio mynd yn rhy agos. A mae'r plismon yn gallu dod ar eich olau os ydych chi'n hitio. Os rydych chi wedi mynd o flaen y tren, mae o'n sicr bod chi wedi marw a bod y plismon yn gallu dal chi. So wedyn rydych wedi gorffen y gêm. Mae hefyd weithiau mae yna lluniau bobl yn dod i fyny a os na, mae o'n golygu bod chi wedi curo person sydd wedi bod yn chwarae yna. Hwyl fawr.